tegure bata ngango de ko wani kurama ndomanye tego chidenda sana yengo de kutande mano botuko wi matutaona na vijana mura aramis botuke to kotara na indu kerase kerege to kubatara botu kerege to mota de ngoba totare ga tunyora muntu ko be chigura to morusio moto waigure ndori gochi kwa machiasa safari hii talibo inje Jumatano botuko tindi kurara igongo bana inuga ayo gochokoro bosense to morusio moto to yere nyamira to bikoro. We will not allow abantu batatoro bojinganga egero mwana oyo naende tutakona kosekera runganga iga abantu batoro na macharadorega muna abande bateba sisi wote tulikuwa kwa mashishi Wilfred au kwa sisi wote tulikuwa hapo ndo mubekera mangana toka tene na ororo tokani chira igongo metu sana abantu bande ndochi na ndaba kuri kibese megaiga baka abande baire chikura na obate nende bago danga ngirisi beka toko achikura mbarenga matanga mbarenga obasipi aina macharo usari macharo toka tema muronge ngomwana oyo tigabwati sigwe akore kipindi kya mumuromu abo sisi wote tulisimama tukasema hapo siku hiyo igongo kumisana na ndekera ko abantu bane bali barengo bali bairete chira na ina bare mane kibese chaka songo kurama abantu mbarenge to gotebange sabanye katoto ali no mwana oyo akore esawa ekipindi kya muromu abo 2027 macha kwebanga buja bali ngodenga ko mwamurege ndege mwezi kama amuri mapema igo muda ke mosi abatebye imamu to kurwani Wilfred Matiang'i dero kurwani kutukende ngenyo dero kurwani uchibese chigorere go chamanere taende kwasira bono paka Monday paka Thursday ngotari kuchire sana barenge vijana mura mogota grisi ngotanere botuko kutanere mole botuko baka mogore kipindi amuraho bonya wala Jumatano do utara baka mambo thank you ade binde Wilfred wana oto wako wasa ngane jibenso na intura ndo kurwa amna to gore kanisa yangura dara dolema dea tuondoki hapa togo tara ndio nyumba se nyumba oyo utaigo toe kura anote biashara kingi bitera kitu wate nere ngata ndore kura sisi wote kama Wakisii tumeandamana na kijana wetu hapa nyumbani na tumesema liwe liwalo na sisi tutatembea na yeye egere chikura chito na indi chakwe chimanye kanire ngachire Your Excellency nate gare nange gari megoja pongwa na ruguru Kasongo omade Kasongo ya nyere kana oso kanisaria kisi town aba murabande paka bachorire nkaga bakere chikura bagotenga chikura chito chanyamira na Kisi ochirimia stachoka taichigo tuira kana kubarigereria naranga barama manjure sana mabanjure kabisa ngayani ngaligere manyete mwarore ndege umuntu nanu itochire mwarore ndege ya jeshi setari yashindwe koto taite ko batebinge kwanzia 2027 hiyo ndege ya jeshi itakuwa inalala Kisii agusise ito ndani ya Ruomoro Mambia ya Nairobi na ndirana ndio waione vizuri paka setani yashindwe. Kwa hivyo sisi wote tuko nyuma ya kijana wetu na intura ya masikani arabe ebisa kuibindi kira saba kutara turi sana kerege sako geke bwate leader yabo naende okotegereru sana kwani nduro mo ndo alimeti wagamura ngote nadoro nyumaga jana nisikia minister wa Monaru kuna weta ma Rosanama minister mugima di bari ya gukore gasi aire ministry igako no gweta mana 200
onye karo musacha buri kibese nkikiri cyakurura ki 200 tago jadenga tonga na baire basi iyo katesa ni moko wagira chikura mwambia sindwe kwa jina la Baba. Omo muloyo je tu akore gasinere 10 years na omo jumbe burabu 10 years na kazi tulifanya ukienda hapo inaonekana yoko arako ya nemis egento kiriota gete ogosuburira chisukuru na bwata ariya gare ko nyagachira left right center. I want to challenge omo isimbo mo asiri oyo ukasongo okorokunga migoso gamba obori bichikura korundara jaka tana korero ne tukerimo onye tana korero ne tukerimo yani niwe mura machara achabate mo asmo waki kwa mjigusira eta kora tena raira. Kwa hivyo wacha atuambie tigatenga ina ministry ya sende na atonga gendugete ngarangenyo nganya sabakwa ngake birigo ngake ebina bitagete kuigwa tari kibe sirchito babwate bagenda batoibera baswago to agaiga mugoroba una abande batebire kibe se chikariye mo basogote basanti mo basogote basanti hata kidogo eyo mindona batebia mbele leo angalia kwa gazeti kumbe muntu babwato batene chikura nombo bwano bwo muntu si mutu ekiaga baka marieta gaje njeti igaye bakibese korwa Kenyatta Hospital karibu milioni 600 oyo babwato oyo nera bako bana kasongo usiku mujana nera tene timbere angalia gazeti siku ya leo. Those are the kind of leaders abanda abagotoa tujuwagira chikura hapa nyumbani yote omotienyo oyo moetire ene kanisa togoteba omotienyo oyo moetire dinoti ria 100 dinoti ria 200 dinoti ria 500 urigito konyora pe ama noti are mbere neri bugo chigoro ndibona ine omonto rero mbere mbai kwenda mugundo omonto akoboka obwesibia ogenda omukutano oyomo oyonde eta ene omonto akoira nekiri bunye nyumba chibesa chiaba Kenya muiwete igobono kali chibesa echo nganchire nde ndibona ine moko iwa soko serwa chibesa chiradia nechiri chikorusha echinde chiarwa asakorokwa housing echinde chiarwa etwekorokwa hasora fund chibese chonsi pino chirwete chiribaga chiwenete kwenda kwakana chipiri chanya getari mugweniwe na chichi asokiwe